Hai tipra salong bagai bobagara mia sarigo Twitter tweet khlai saka Bharatni Home Minister bai malaimani kogno bo saka tini sarikni sanja jorao borong gwnang Bharat hakotorni Home Minister bai malaikha tei jeng tipra salongni jwngjano tui kokbo salaikha phiya ba politics bai kubuluia tamni hinba ang ani tiprasa rokni bagui committed tei post khlaiya abona karui bo 12 May o Manipurni hoite eke misro Agartala pai sophainai tei joto stakeholder rok bai malai phainai hingke paithago ani o video naitongma bagui joto lugarokno hambai hingke tei ani o channel ni bisingtwi bobagrani saktarjak samurokno tipra salongni jwngjani yakni katinani bagui tangtongmarokno naina hingke ani o channel no subscribe khlaiui kwrwngui tongdi hambai।